Ok, hih lai-ah ZRA le EC bang hangin ah hong piang, bang kumin ah hong piang, bangci malak nasep cih teng khempeuh makaipipa i thugenna a ngaito khawm hi ni. Zogam Zomi. Zogam Zomi. Zogam Zomi. Kipak mahmah, kimang liamliam a. Tuni-in ah hih banga hun kilawm tak hong pia i biak Pa Pasian tungah lungdam ko masa ing. A diakin ah sim le mal pana hong pai Zomi, Zota, Zosuante hih bangin ah cidam lungnuam takin ah Cikha khua pai-in a 78 veina Zomi Nam Ni nuam takin ah zang thei dingin ah hih zahta mi i kikop theih manin ah i biak Pa Pasian min phat sawnsawn hang. Tua bek tham loin ah sim le mal a om ahi, Lamka pan ahi zongin ah, Mizo gam pan ahi zongin ah, Kawlgam lam sai pan, Zogam pan ahi, Pidawta pan Lamka ciang tanpha special invitee te ahi zongin ah, Zogam Zolei Zomi mah ngaina tinten a, mimal haksatna gentheihna ci lo a, haksa pipi a hih Zomi Nam Ni Cikha khua hong mang a mimal khat ciat le i khuasung khuakim khuapam a om numei naupang a neu a pat a lian dongin ah hih bangin ah gim le tawl si loin ah hih bangin ah pawipi i zat khawh manin zong lungdam hong ko kik masasa ing. Tuni-in ah kei kong gen ding ahih leh khen nih khen thum, khen thum in ka suah a, khen khatna ahih leh lungdam kohna ka zo ta, tu-in a nihna ahih leh ZRA le tawh kisai in ah, EC tawh kisai in ah policy and program pen neu kha khat a diakin ah Lamka lamah Zomi Zotate in ah telna ciang khat political awareness nei mah ta leng, ei lamah neu kha khat kitangsakna tampi om in ah ZRA le Eastern Command i thu le la neu cik khat hong gen ding hi. Tu laitakin ah ZRA in ah Kawlgam vai tawh kisai dingin ah Eastern Command ci-in ah a beisa kum 2013 kum in ah Mong Sinai panin ah kikupna hong om in ah, tua panin ah thu hong pai toto in kum 2021 kum March kha ni 2 ni-in ah Kawlgam ah camp hong kisat zo hi. Zogam Zolei a diakin ah Chin Pyine ne miaupai Tedim khazai sung le Kalay-Kabaw le Valley kawmah Zomite in ah ki-ukna tuam khat ngah nading, ngah theih nading ngimna tawh headquarter panin ah vaihawm in ah thauvui thautang tawh hong om zo pen tu ciangin ah, i om zo pen tu ciangin ah kum 6 khawng hi pan hi. Tua tawh kiton in ah kipawlna khat peuhpeuh cih pen policy and program om to zel in ah, tuni ciang mai nak ka ngaihsut ciangin ah a beisa un ah Pu Khai Song Guite in ah hong patkhiat ahi, ZRA a cil in ah tup le ngim a na koih a, i nei a, unau khat a cil in ah u le nau i cih pen hih gam thum a om Bangladesh gam, India gam, Kawlgam a omte kiangah i gen masa ding a, tua khit ciangin ah i ngeina i zia i tongte unau khat i ci i lak to ding a, a tawpna gam khat in i kigawm ngeingei ding a cih mah bangin ah tuni in ah i ngei u le nau i cih kia hi nawn lo in ah step nih ahi. I ngeina i tawndan i Zomi Nam Ni ah tuni in ah kilak kithei ding le sim le mal a u le nau teng hih banga i kaikhawm theih manin ah i policy le i tupi ngim pen Zomite in ah mite in bangbang a gen zongin ah damdam in ah hong picing to hi cih ka muh ciangin ah lungdam ko lo in ah om thei kei hi cih kong zasak nuam hi. Tua mah bangin ah kum 2021 March kha ni 2 ni in ah Theizang camp ci-in ah hong kiphot laitakin ah February kha ni 1 ni, ni 1 ni in ah Kawlgam ah democracy movement hong om mawk in ah, en ZRA EC te in ah i tup le ngim ahi, u le nau hi, suan khat phung khat hi, unau hi ci-a nasem ding a i kisak kiaukiau laitakin ah lamet het lopi in ah democracy movement Kawlgam ah deihtakin hong pian ciangin ah deih bangin ah thu le la kisung man loin i mite lah lametna sangpi tak hong nei in ah, ei lah a kipan cilcil 20, 30 khawng tawh gamnuai a Laos a i mi sate khat le khat i kilemna niam lai ahih manin ah hong ki report khak ding i launa tawh singnuai gammual ah ki hong keukeu laitakin ah i mi sate lah hong lamet mahmah. Kawlpi ah buaina nasia takin ah i mi sate Kawl galkap in hong kaplupsak, hong delhsak, hong hawlsak. Tua laitakin ah i mite in lametna tak tawh hong nei in ah ZRO, ZRA Eastern Command in ah hong paisukin Kawlpi ah Zomite huh dingin ah lamet mahmah hi. Hih pen i naingan ci hih a patin ah i Zomi sungah kilung i support hong kibang lo, i deih hong kibang lo in ah a na om kha a, hih pen a poi mahmah. A ZRO, ZRA headquarter lam pan ahih leh i naingan ci na sang mahmah ta in ah ceasefire level, ngingchia level in na paito khin ta hi. Ahi zongin ah ei a Kawlgam a dingin ah, Kawlgam Zomi ta dingin ah ngingchia hi cih thadah a kipan kiaukiau pan laitak tawh hong kituak mawk ahih manin ah mipite tungah zong ka gen ngaihdamna kong ngen nuam sawnsawn a, tua laitakin ah kiningcinna khat zong om nai lo. I van tawi ding nangawn zong kizong liakliak in ah genthei haksatna tawh i om laitakin ah a Kawlgam bup level naingan ci buai ciangin ah i Zomite u le nau hi sim le mal a ci-a silung hi sen dingin ah tak pan i thei nawn lo hi. I kiangah hong un, hong un ci-in ah hong kitau in ah, ahi zongin ah ei kiang pen ah pilna siamna nei, kitangsapna, i neihsa i lamsa kitangsapna, a mean strength ci dia, i ena mahmah a tawm ziakin ah i unau tampi tak khangnote kikhahsuah kha hi. A poi pen mah hi. I mi sate in ah a kuamah hong tel zo lo in ah kimawhsakna, kiphuisakna, kiniametna, kipaihna, kithahna, kibuakna pen tuni tanin ah hong to ahih manin ah poi ka sa pen mah uh hi. Ei kia hi lo in ah mundang panin ah a minin zong gen kei ni in ah, hong mudah mahmah Zomi a kici, Zomi policy a mudah mi pawlkhat in ah i sungah lut in ah i minam ke sung panin ah a awkaih tuamte peuh 20, 30 tentan pia in, 20, 50 tentan pia in ah hong na kaih khiatsak in ah tuni in ah unau sungah sisan naisang luangin kham zawh loh, kiho theih zawh loh khop in ah i dinmun hong om kha hi. Poi ka sa peuhmah hi. Mipite in zong i tel ding ka deih mahmah hi. Tuni in ah hih banga nam li nam nga kikhen a, thautawi a, u le nau i kikap nai pen manphatna, manphatna bangbang pia lo ding a, i vekin ah ni khat ni in ah manphatna pia zo ding ahih manin ah, hih lai-a hong pai, sim le mal a hong pai, tual sunga hong nu le pa, khua khat pan hong pai, khua nih pan hong pai u le naute in i theih ding a, hih ei khat le khat i kilem lohnate pen, a beisa hunte pen beisa ci ni. Mailam hun ah kilemna hong om theih nading ah mimal khat ciat in, inn le inn sung pan ahi zongin, khualak pan ahi zongin ah, kipawlna khat panin zong ah ZRO, ZRA EC i nasepna, Zomite i policy hoih taka pai theih nadingin ah mipite mimal khat ciat in i mawhpuak ahi, i tavuan hi cih zong i theih ding hong thum sawnsawn lai hi. Tua bek hi lo in ah, tu ciangciang ZRO, ZRA Eastern Command i paizia pen leitung bup level in ah i telpak ding, numei naupang tel ding in ah, ZRO headquarter in ah leitung bup level in na hong sem a, Kawlgam level in ah political wing ding in ah Zomi Political Coordination Council kici in ah Zogam a ZRO EC political wing dingin tuni tanpha in ah kum 5 ciang ZPCC tawh kipaito hi cih pen tuni in ah hong pai u le naute na thei un. Tu ciangciang in ah i lawm sanggamte Sinte bang in ah Chinland Council ci in ah pawlkhat in Chin Brotherhood ci in ah nainganzi, ahih kei leh CC ci in ah nainganzi political wing hong nei in ah, en zong Zomi Political Coordination Council ci in ah committee pan in ah kikhanto in tu ciangciang in ah mipaw a phuai a si ding in ah ZPCC tawh a kipaito hi a, a thautawi ding in ah ZRA EC pai ahi cih pen tua pen na theih ding uh hong deihsak a, pawlkhat in telsiam lo, headquarter ci zel, ZPCC ci zel, i ci zel bang a cih pen na tel nading uh hong gen ka hi cih zong i nainganzi tua dan ahi a, tu ciangciang in ah i dinmun ZRO EC ahih kei leh Zogam bup level a i dinmun ahih leh tu ciangciang pen i paidan pen Kawl kumpi pen a tung a pat a tu le tu a kap lo hi kei a, a beisa a tung a pat a organization khat in ah policy kinei in ah Kawl kumpi a kah kumpi peuhmah India gam hi ta leh, Kawl gam hi ta leh, Bangladesh gam hi ta leh, kumpite kap lo a, Zomite ei lune su in ah ki-ukna tuam, vai tuam khat i neih zawh nading hanciamna tawh kisem ahih manin ah kumpi kikap lo hi cih pen a mipi in hong theihpih ding uh. Hong mudahte in ah, hih ZRA te in ah galkapte kap lo a kibawl hi ci mawk in ah, i unau lakah kitheihsiamna hong om lo in ah, Zogam galkap i thuai tangval, Zogam salpha mi 22 val in ah sihna, liamna 40, 50 val in liamna a kituak lai zang a, hih pen a poi pen mah. Ei pen i policy tawh pai i hih lam i mi sate in hong thei lo in ah, hong mudah pawl tawntawnte in hong sutuah in ah, ZRA EC pen galkapte tawh kipawl hi ci in ah hong sotsuai mah leh tu dong evidence ding, evidence maw, tetti a thak kha mu tuan lo in ah hong pawng mawk hi. Ahi zongin ah deihtakin hong kap in ah mi, ei 200 pha pen mi 1000 in hong kap in ah Zangpi ah. Ahi zongin ah Pasian hong hehpih in ah tu ciang dong ZRA pen kiam cih thadah hangsan tektek, sang tektek, khang tektek in i om manin ah i biak Pasian min i phat masa lailai hi. Tuni in ah Zomi Zotate kuamah lungkia kei ni. Ei pai pai ni, sai pai pai ni. Ngim le tuk nei a pai ahih manin ah, tua hi lai khangnote tuni in ah a tawpna ding in ah tha kong piak nop a, tu tung in ah ZBC vaihawmna tawh Zomi Nam Ni nuam takin i bawl a, sim le mal pan ahi zongin hih tui tawh lam ci phial ni in ah tu laitak Pidawta pan nangawn in ah Pidawta i cih pen Zomite kali ka bawl ve lei ah a tamna penpen khua hi a. Ei hong mudah minam hon khat hangin ah inn tul val kihang mangsak in ah lungkham genthei takin a na mu a. Ahi zongin ah tu tung Zomi Nam Ni ah tuailai tampi tak 18 bang hong pai theih manin ah a special deuh in ah ka lungdamna ka gen nuam hi. Bang hang hiam cih leh amau thuakna a gentheihna en thei kha lo hi tengah nuam takin ah Zomi Nam Ni bawl hangin ah kali ka bawl lei kuamah Zomite in Zomi Nam Ni bawl thei lo ahi. Tua ahih manin ah amau zong phawk a thu i ngetsak ding cih zong hong gen nuam lai ing. Hih sport i bawlna sungah tuni in ah ZRA pen i it leh Zomi Zogam i it leh ZRA i phungvuh kul hi. I phungvuh kisam hi. I galte i dal kul a, i minamte i kep kul ahih manin ah ZRA Eastern Command in ah hong pai ding hun ciangin ah siamsinna, gal siamna siamsinna kinei to lai ding ahih manin ah Zogam tangval Tua teng kia hi lo in ah, tua hi lai mipil misiam tha, sum le pai nei tampi tak kisam ta hi cih zong kong gen nuam ing. Tu laitakin ah i sanggam u le naute in ah aana tawh siamsin dingin ah man in ah, khua khat bangah 54 bang man in, khua dangah tua hi lai teng man in ah galkap sin dingin aana tawh sam mawk hi. ZRA tup le ngim, ei Zogam galkap taktakte tup le ngim ahih leh siamsin ding le Zogam galkap dingin aana tawh a beisa in khat le nih zong om kha mai thei hi. Ahi zongin ah tu ciangciang in ah Zogam galkap dingin ah khua khat ah tua zah tua zah nong piak ding cih pen aana tawh kizat sawm lo in ah, thu le la tawh pai a, i minam, i Zogam, i mi le sa kem dingin ah Zogam galkap kisam hi ci-in ah thudam tawh Zogam galkap tuni-in kong sam hi. Kuamah lungkia kei ni. Tua hi lai tangval Zogam ah Chin State ah zong mite tam pen hi. Tua hi lai zong a tam pen hi. Mipil misiam zong a tam pen hi. Tua ahih manin ah tuni a kipan ah hih Zo minam lungmuak Zomi tua hi laite tungah kong vaikhak nop ahih leh, Zogam Zolei i hih leh na thahna uh, na pilna na siamna uh Zogam galkap a ding, Zomi a ding nong zat nading un ah Zogam salpha dingin ah tuni tuhun a 78 veina Zo minam ni in ah tuni in ah na vek un ah a tua hi lai teng khempeuh Zogam galkap dingin ah kong sam hi ci tuni ah kong gen nuam ing. A tawpna dingin ah hih Zo minam ni pen eite in zukhanna, kilaina, sisan suahna a zang zo lo dingin ah kong thum ngeungau hi. A beisa hun in ah Malaysia leitung bup ah bawlung sui kisuihna le kilai ding sa maw? Tun zong Malaysia kilai lailai hi zenzen lo ahi. Hih bawlung suihna pen Zomi tua hi lai khangnote bangci tanpha skill maw siamna nei a, Zomi, Zomi, Zolei, leitung bup ah i siamnate bangci lai ding cih kidemna hi zaw ahih manin ah sport sungah zong tun zing ciang thai ciangin ah i bawl to ding a, kuamah kilaina, kiguakna, kisatna nei het lo dingin ah hih panin kong thum ngeungau masa hi. A 78 veina Zo minam ni, Zomi, Zota, Zosuamta dingin ah nopna, i thutuahna, kilungtuahna le Zomi policy hoihtak paitona theihna ding Pasian in thupha Zomi damsawt te. Lungdam hi le. Ok, ok. Hih lai munah a tawpna lam video bel ngawk pian in ah, hih siam ni in ah, i video pen tua tawh khualsak hi ni. A tawp dongin manin ah lungdam, mailam video te zong kimu to ni. In ah a kul ka sak le kul ka sak dan in tua video sung panin ah reaction kong bawlna mel khen theih kei. In ah mailam video te kimu to zel ni ci-in ah kizawn hi a ngei, lungdam ei. Zosuan Zotate tenna ahi Kawlpi ah inn hoih a lam nuamte adingin Mercy Myanmar Construction Company a paisa in ah a om den hi. Inn a neu a lian design tuamtuamte etlawm tak le a muanhuai pen le a zat nuam pen dingin ah a kilamsak den ahi hi. Vanzatte zong a hoih penpen le a tawmbei pen dingin ah kigelsak den hi. Nasepnate nisimin ah kivil den a, inntekte i lungkimna mah bulphuh pen in ah a kinei den ahi hi. Tua ahih manin ah Zosuan Zotate adingin MMC phone number 259 17575649. WhatsApp le Viber adingin 959253999.